어 nāmbā nāñjī sāma tāsi tīli tā tīrīṅ kī lōpsiñ tī gōdzik shūgu yīn. Tā tīrīṅ kī lōpsiñ tī dī jitā chī jīn, shakchā lūn rāwā lī, jīzī bā kui zamā ngāshī lā lōgur tōgwa mē tī sīn jīn, oñ jāng tīsum yō rīn jirlā, tīsum jāng nīkī jirlā tēmbā yīn bī, lōgur tōgwa shōg lā, chū rīn jirū shī bī zhōng dī, tīdēn lī mī yō tā mē yīn bī tīsum tī dōndōs tēmbā yīn bā tā yīn bī yīch, tān dī tēsī gōnyā kōndā tēsī rī dū dī. Tā pēnchē shokchā lūgun rāwā nā kārī sōngshā lā nā jīsī pōkui tsamā ngāshī lā lōkur tōkpā yuwa mā rē mē tūsīn jāngas. Oñ jāng tīsum yuwa rī jirlā, tīsum yuwa rē, anī tīsum jāng nīki jimtān, nīki chālā tēmbā yīmbī, anī lōkur tōkui shoklān tūrīn, lōkur tōkui shoklān tūrīn jirō shī sōngshā dūwās. Tān dīgī, zhōng dīgī pēnchē shokchā lūgun rāwā dī nā kārī sōng dī lā nā tēdēn lā yī tīngi mī yu tā mē nīmbī tīsum tī dhōndōs tēmbā rā wā lā nī wā tā tūs sōng yu rē. Tēdēn lī mī yu tā mē nīmbī tīsum tī anī dhōndōs tēmbā yīmbā tā yīmbī chī tā tī mā rē lā nā tā mā rā lā nā tī yīmbā tā anī kuñjē tō rīng tā shū lī zhōng dī tēdēn lī mī yu tā mē nīmbī tīsum tī dhōndōs tēmbā yīmbī chī shī sōng bī chī rē tā tī zhōng dī lā tī kāna tā ndā pēnchī shokchā lū zhōng tī sōng yu rē tū chī nā kāsī rū sōng shā ndu wā lā yā tī rē tā ndō lā nā anī tēdēn lā Tēdēn lālā mī yūtum pārchir mēlī chī nyambi tīsum tī chī jēnsi. Tā tēdēn jī lālā, tēdēn jī lā yī tīng lā mī yūtum pārchir mēlī chī nyambi tīsum o tī tīsum tā rōndō nī kishim tā yī mbātum tū bī chērsi. Tā tī tīsum tā rōndō nī kishim tā rī bē yēsi. Tā ndō lā nā anī dātā kōma tā pārchir tālī chī nyambi tīsum tī yā tīsum tā rōndō nī kishim tā yī mbātum tū bī chērsi. Tū sē nā dātā kōma tā pārchir tālī chī nyambi tī yā tīsum tā rōndō nī kishim tā yī ngū rī bē yēsi. Rīgwa chīkwā rā wālā yā tīr. Tān dō nā rā tāqa mṛtā pārchir tāqlī chīnyā bī tīsum tī chīchīn. Lōqtōq yā mbā tā dhōndōq yā bī. Tā tī lōqtōq rā bēs kārchī lā nā chōrāng tī dhōndōq yā gā tū wālā yā tīr. Dō lā nā anī rā tāqa mṛtā pārchir tāqlī chīnyā bī tīsum tī chīchīn. Anī rā tōngzī tōqbā yā mbā tā lōqtōq yā bī jīmsā yā bī chīr tā kīs. Tā tū sē nā anī tī rā tōngzī tōqbā rā bēs kārchī lā nā chōrāng tī lōqtōq yā gā tū wās. Lāqtāng bē kīlāng sōng wā lā yā tīrā. Tān dō lā nā, rā tāqwa mā tā pārchī tāqlī chī nē mbā tī rā tāng zī tāqwa rē lā nā. Anī tā kā rē lā nā, anī zī shirū tūn tī tūwa mā tū pārchī rā, anī tūb lī chī nē mbī tī tūm tīs. Tān tī, tā tī sēn tū rē tū tī. Zī shirū tūn tī tūwa mā tū pārchī tūb lī chī nē mbī tī tūm tī yā, zī shirū tūn tī tūwa rā zī mbī lō rī bēs. Kār chī lā nā, rā tāqwa mā tā pārchī tāqlī chī nē mbā tī chōrāng rā tāng zī tāqwa yī lā nī lā yu dō wā lā yā tā tīr tū sirē. Tān dō lā nā nī dō nā, tīsum tā shirū tūndi chūrā zimbī lō nī chī shimtū yuwa tāndu bī. Tā tīsum tā shirū tūndi chī lō nī chī shirū tūndi chūrā zimbī lō nī chī shimtū yuwa rī bī yīsi. Tān dō lā nā, anī tīsum yu nā, anī tōngho nyūmū yu bī chā wā tāndu bī chārsi. Tā tū sī nā, anī tīsum yu nā tōngho nyūmū yu chāp kūrī bī yīsi. Dō lā nā, tā tī rīgum ā rī yīsi. Tā dēmbrī lō Tui san yadza dan diyun tsumbi ta kandi la chik takwa chi ya zhamba kari di la na Nanchi mingi ki tochi zig so shitun tu matubar dhubar shibi Dribzhan jiri jeho ki Ani sartu chu chi dhondo la tun manjir chi tisum yume Ngoti gana shiba chi gu dhuz Taha na chi zig shiru tante dhubar zimi lo te Ani dhondo tang lakta kari ime oti gana suba chi gu dhuz Taha na chi Ani dhra chumbi jina ngoto karsa lakta tang dhondo yume Ngota nizi ukur la ten dhra ni Ani shiba shimo mabu chi gu gu du yu lai, tasa mabu tang gu gu du yu lai wata, du song di yu du. Di jida che ye jen, shakcha lin dhuwa li, jizi bakwi tsema nga shi la, lakwar tokpa me tsa sin jang, on jang tizum yu rin jir la, tizum jang niki cha la tenpa yinbi, lakwar tokwi shaklan tru rin jiro shi, shibi zhong di, teten la la mi yu ten me yinbi, tizum ti yini dhundu si tenpa yinba ta yinbi yich, ta ma tru, di yinba ta kunji torin ta shu li. Zhōng dī tēdēn lī mī yu tā mē nyambī tīsum dī anī lōtō sā tēmbā yīmbī chir, shīsum bī yīchir, dō sā. Anī tēdēn lā lā mī yu tā mē pārchir, mē lī chī yī nyambī tīsum chī yī jīn, tīsum dō dōndō nī kishim tū yī mbātān dō bī chir, dō sā. Anī rā tā kō mā tā pārchir tā lī chī nyambī tīsum tī yāng, anī dōndō tā tīsum nī kishim tū yī mbātān dō bī chir, dō sā. Anī rā tā kō mā tā pārchir tā lī chī yī nyambī tīsum dī chī, lōtō yī mbātān dōndō yī mbī chir, dō sā. Rā tā kō mā tā pārchir tā lī chī nyambī tīsum dī chī yī jīn. Ani rā tōngzī tōkwā yīmbā tā lōk tōngyī bī jīmsā yī bīchir, tā kī dō. Ani zīg shirū tōngzī tōrū mā tū pārchī tūp lī chī yīnyā bī tīsum tī, zīg shirū tōngzī tōrū nzī mī lō yīmbā tā ndū bīchir, dō. Ani tīsum tā shirū tōngzī tōrū nzī mī lō nī shī jīmtī yī wā tā ndū bīchir, dō. Ani tīsum yīnā tōngkhā nyū mū yī bī chā wā tā ndū bīchir, dō mā nī tī tēmbrī lōng 니 tsumbi, 니 lanchi mungi chitakchi,
zixo shidun du matubur dhubur shibi dhubshan jiri jipo ki sato shu ju rondola dhun manjir ji tishnum yume tang. Zig shiru dhun du dhubur zimbi loti rondo dan lokto yimin tang, rajun bi jana lokto dan rondo yume su, shibdi shegi is. Ola su tijiji tatirin gulub sin tu sijagi yin.